Ассаламу алейкум, накъостий. Тахана вайна 15 декабрь ду. ХӀара хӀинццехь хӀара голосование шуна цхьаболчарна гина хила мега, Садуев Сайд-Амин бохуш ву, хӀара Камчаткехь Ӏаш вай нохчийн кӀант ву, тренер ву хӀара. Цигахь цхьа голосование ю дӀайоьдуш, лучший тренер Камчатки бохуш. ТӀаккха оцу юкъахь 40 с лишним человек юкъахь участвовать деш ву хӀара. На данный момент хӀинццехь, в половине первого по московскому времени дӀаязъеш ю хӀара, на данный момент хӀокхуьнан 12 с чем-то тысяч голос ю, а хьалхаваьлла цхьа шиъ ву, 15, 16 тысяч йолуш. ТӀаккха по московскому времени 15 часов соцуш ю хӀокхуьнан голосование, вернее, без пяти три хуьлу-кх. Но 15 лара мегар ду-кх, соцуш ю хӀокхуьнан голосование. ХӀара хьалхаваккха хьовсучу вай дисина ши сахьт бен дац. ЧӀогӀа иштта хьалхаваьлча дика хир дара-кх вай. Сих-сих шайна хуучунна дӀасахьийта хӀокхунна поддержка яйтийша вай. Телефон тоьхна вист а хилла со цуьнга, чӀогӀа оьзда, чӀогӀа бакъ кӀант волчух тера дуй. Валлахь, иштта нахана шена и цӀахь хууш дуй аьлла хиъча, чӀогӀа эхь гӀетта ша нахах бохуш, къинтӀера довлахьара бохуш, ша цхьа шегара цхьаъ даьлча санна чӀогӀа холчу хӀоьттина, йоӀарша хӀоьттина вогӀуш ву ша, эхь хеташ шена бохуш. ЧӀогӀа оьзда кӀант ву бах, сиха хӀокхунна гӀо дайтийша вайга. Йисина цхьа ши сахьт хан бен яц шуна. ТӀаккха хӀокхунца дӀайоуьйтуш ссылка ю шуна, оцу ссылке пройти дина, и жимма лахахь ву, и лаха а леха, и проголосовать дича хьайна долу шуна. Цхьана стаге цкъа бен далуш дац шуна голосовать. Сиха хьовсийша.